Jesus enda mati nganti ku. Ya Tuhan ti nyelamat idup ku. Ngagai Iya ku meri puji. Enda ulih ku malas ngasih Iya. Iya ngiru ku nyadi anak Iya. Meri pengelantang di dalam atiku. Ngagai Iya ku meri sembah laban Iya aja Tuhanku. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah belama-lama iya. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah belama-lama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah belama-lama iya. Belama-lama iya. Belama-lama iya. Sebab kadang-kadang banyak kerja juga. Dan nak Nabi buat kerja. sallallahu Saya tu nak masalah kan. Kalau benda tu kerjanya banyak, lepas tu alat tulis tak cukup. Diatu meh maya iya. Tuhan ngelawa bansaku. Turun ke meh pengasih nuan Tuhan ngidup ke bansaku. Turun ke meh ujan ngesal ati. Turun ke meh ujan selamat nuan. Turun ke meh maya iya. Tuhan ngelawa Sarawak Turun ke meh pengasih nuan Tuhan ngelawa Sarawak Turun ke meh ujan nyesal ati Turun ke meh ujan selamat nuan Turun ke meh ujan kuasa nuan Tuhan ngelawa Sarawak. Diatu meh maya iya Tuhan ngelawa Malaysia Turun ke meh pengasih nuan Tuhan ngelawa Malaysia. Turun ke meh ujan nyesal ati Turun ke meh ujan selamat nuan Turun ke meh ujan kuasa nuan Tuhan ngelawa Malaysia Ngelawa Sarawak Ngangkat ke gerejaku Ngidup ke bangsaku. Diatu meh maya iya Tuhan ngelawa bangsaku Turun ke meh pengasih nuan Tuhan ngidup ke bangsaku. Oh, puji meh Tuhan. Iya meh patut dipuji. Oh, puji meh Tuhan. Iya meh patut dipuji. Hosana, puji meh Tuhan, dinding batuku pengidup aku. nama Jesus Mansang ngayan ke kuasa Iya. Kitai ngasuh sitan takut ngalah ke kuasa mula iya ngena kuasa nama iya. Angkat kangau ke nama Jesus Mansang ngayan ke kuasa iya. Kitai ngasuh sitan takut ngalah ke kuasa mula iya ngena kuasa nama iya. Nama Jesus terabai ti kuat. Nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus ngalah ke semua munsuh. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus, nama Jesus terabai ti kuat. Nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus ngalah ke semua munsuh. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus di atas semua ya. Nama Jesus di atas semua ya. Ukai enggau reta luya Nuan mayar dosaku. Enggau darah ti berega Bersi nadai penimpan. Ukai enggau emas perak Nuan nebus ngidupku. Ngasi nuan ti besai. Nuan mati nebusku. Ku udah mati lalu ngelengka. Pengidup aku ti lama. Semua nyau nadai guna, nadai reti agi. Ku nyerahka pengidupku ba altar nuan ya Tuhan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Ukai enggau reta luya Nuan mayar dosaku. Enggau darah ti berega. Bersi nadai penimpang. Ukai enggau emas perak. Nuan nebus ngidupku. Ngasi nuan ti besai. Nuan mati nebus ku. Ku udah mati lalu ngelengka. Pengidup aku ti lama. Semua nyau nadai guna, nadai reti agi. Ku nyerahka pengidupku ba atas nuan ya Tuhan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Oh, ku udah mati lalu ngelengka. Pengidup aku ti lama. Semua nyau nadai guna. Nadai reti agi. Ku nyerahka pengidupku ba tanuan ya Tuhan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Aku percaya Tuhan bisi enggau kita. Sama sebaka Tuhan ti bisi enggau aku. Aku ti bejaku ngagai kita. Tang aku percaya Tuhan bejaku nengah aku ngagai kita, ngagai aku, ngagai kita semua. Amin. Ya, ngambika Tuhan terus bekereja ba idup kitai, ngambika kitai terus mansang terus ngagai Tuhan. Pengawa kitai ke arap ke Tuhan enda chukup ti kitai enda beserah. Nya alai bala menyadi ti kenu dalam Tuhan Yesus Kristus, ku pechaya kita nganti jaku Tuhan diatu. Kitai ti lapar, kitai ti aus, aku pechaya Tuhan merekatka kitai. Aram kitai besampi sebedau kitai terus enggau jaku Tuhan. Kitai nyerahka diri empu kitai, nyerahka runding ati kitai, nyerahka pengidup kitai ba jari Tuhan. Kitai ngemendarka Allah Taala nengah Roh Kudus dalam nama Yesus bejaku ngarika iya ngagai kitai lalu mega diau dalam idup kitai ngambi kitai ulih belematika jaku Tuhan pagi tu. Amin. Aram kitai bela ngenuk kepala kitai mejam ke mata kitai deka besampi nyerahka awak tu enggau jaku Tuhan ka didinga kitai enda lama agi. Allah Taala Apai kami ke di serega, Allah Taala ti ditemu kami dalam Jesus Kristus. Iya nya ti anak tunggal nuan ti datai ari serega ke dunya tu. Mai mulia, mai kuasa, lebih agi mai perintah, mai pesan iya nya jaku nuan Allah Taala. Ke diberi, ke ditusui ngagai kami ti ngaku diri empu orang arap ka nuan. Nya alai tolong kami pagi tu Apin kami berengkah enggau pengawa kami deka macha jaku Injil nuan. Allah Taala tulung kami. Beri Roh Kudus nuan ngemenuhka setiap ati kami. Awakka nuan ti ngontrol ati semua kami ti mendingka jaku nuan pagi tu. Baik di gerija, baik di rumah, baik dini-dini endur kami. Nuan ngelawa Nuan mega bisi enggau kami dia, Tuhan. Kami ngamatka jaku Nuan ti madah dua tiga iku orang ti begempuru nyebut di dalam nama Nuan, Nuan bisi di tengah-tengah sida. Nya alai kami percaya Nuan Allah Taala ti kudus enggau Tuhan Jesus enggau Roh Kudus bisi enggau kami. Awakka Nuan ti bekereja lalu diau dalam ati kami Awakka kami ulih berematika jaku Nuan pagi tu Tuhan. Kami nemu peneka Nuan Allah Taala. Kami mega nemu peneka mensia. Tang semua nya nengah Roh Kudus Nuan. Kami nemu iya bisi beda tegal Roh Nuan ti bisi di dalam kami. Tolong kami, ajar kami jaku Nuan pagi tu. Tuhan bagi ulun Nuan ti bejaku, ngaku diri empu orang ti lemi, orang ti berdosa. Ngaku diri empu nadai nama-nama. Tang aku semina nyerahka aku empu Tuhan ngagai jari Nuan. Semata-mata nyerahka diri laban aku deka nitihka Nuan. Awakka Nuan ngena aku pagi tu Tuhan. Mai jaku Nuan tu meri jaku Nuan tu ngagai semua kami ti nganti pesan Nuan pagi tu. Awakka kami meda mulia enggau kuasa Nuan Tuhan. Terima kasih oh Tuhan. Puji mulia meh nama Nuan. Lindung aku, lindung kami semua mega ke ninga ke jaku Nuan dini-dini endur Tuhan. Baik nya indu, lelaki, tuai biak, iya ti sama-sama enggau kami diatu ti siaran langsung pagi tu. Awakka Nuan nyereta kami semua ripun nyentuk penemu Iya. Di atas enggau di dalam nama Jesus Kristus. Iya ti nyadika Tuhan enggau pengelepas kami. Kami dah besampi nyerahka awak enggau minta semua tu. Amin. Amin bala menyadi ti dalam Tuhan Yesus Kristus. Aku deka mai kita muka ba bup kudus kitai. Tambah slide kitai ya bisi lain mimit. Aku deka macha ke kitai ba bup kudus kitai ba Matthew bagi ke 16 berengkah ayat ke 21. Iya nya Jesus bejaku pasal pemerinsa enggau pemati iya. Berengkah 21 ku munyi tu. Berengkah hari nya Jesus lalu belabuh madah ngagai sida murid iya. Iya enda tau enda mansang ngagai Jerusalem lalu natka diri diperinsa bala tuai bansa. bala tuai imam enggau bala pengajar adat lalu dibunuh, lalu diangkatka idup baru ari mati ba hari ti ketiga. Ayat ke-22, Peter lalu mai iya ke tisi, lalu belabuh ngerara. Iya ku Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi, Tuhan. Utai nya enda tau sekali-kali nyadi ba nuan. Ayat ke-23. Tang Jesus nguing lalu bejaku ngagai Peter, Rari ari aku. Setan, nuan mempang jalai aku. Laban nuan berundingka utai ti kedeka mensia, ukai berundingka utai ti kedeka Allah Taala. 24. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya, lalu nitihka aku. Ayat 25. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, deka tetemuka iya. Ayat 26. Laban nama penguntung orang enti iya bempu semua dunya tang ngelenyauka nyawa diri? Tauka nama utai ti patut diberi orang kena iya nyilih nyawa diri? Ayat 27. Laban Anak Mensia enggau bala malaikat iya deka datai dalam mulia Apai iya, lalu ngupah genap iku orang ti nitih utai ti udah dikereja sida siku-siku. Ayat 28 ti penudi bendar. Enggau bendar aku madahka kita, sekeda orang ke bediri ditu diatu apin apin mati sebedau sida meda Anak Mensia datai enggau Perintah Iya. Nya alai ayat ke tekan ke aku ke baik aku peratika kitai iya nya ba Matthew tadi iya nya ayat 24 enggau 25. Ayat 24 ayat 25 tu. Dalam semua dalam ayat ke diajar dibaca kitai pagi tu menyadi kena aku nyimpul semua iya nyadi ke batang kenang kitai iya nya Iya ke lenyau deka ditemu baru. Au. Iya nya batang kenang kitai iya nya iya ke lenyau deka ditemu baru. Nah, dalam ayat 24 nya Jesus merening ngagai sida murid iya, ku iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka sida badu agi berundingka diri empu. Berundingka diri empu. Tang ngesan regang lalu nitihka aku. Tu jaku ke dipansut ulih Tuhan Jesus ngagai bala murid-murid iya, ngagai bala orang ti percaya. Bereti menyadi ti kitai mereti tu arap ke Tuhan enda chukup enti kitai enda nitihka iya. Amen. Lebuh kitai ka nitihka ajar Tuhan, nitihka pesan Tuhan, nitihka jaku Tuhan, iya nya kitai deka nama ku iya? Ngesan regang nitihka Tuhan Jesus. Ha? Ngesan regang nitih Tuhan Jesus artinya dalam sepanjang hidup kita ti nitihka Tuhan Jesus, kita ka napi bermacam-macam penanggul. Ukai reti nuan ngesan regang, ngaga kayu sebaka regang ataupun ngelukis sebelah tubuh nuan baka regang ngambika dibai ti hari ukai baka nya. Tang dalam pengidup nuan, dalam pengarap nuan, dalam pengandal nuan ti nitihka Tuhan, nuan sebaka ti ngesan regang. Reti nya nadai bisi pengelantang ti diasaika nuan. Tang penusah belama-lama sempama baka ti ngesan regang. ti dipeda kitai ba Tuhan Jesus empu. Ngesan rega artinya tadi kita nitihka Tuhan Jesus. Artinya dalam penusah kita nitihka Tuhan Jesus ukai artinya ketegal kita berdosa. Laban kita nemu kita nitihka Tuhan Jesus, sigi kita ngesan ngau ati ti andal serta arap Tuhan deka meri kitai Iya ti baru. Amin. Pengidup ti baru. Nya alai ayat 25 ke laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri ku Tuhan Jesus, deka ngelenyauka iya. Tang barang sapa ti deka nyerahka nyawa diri ketegal aku, deka tetemuka pengidup baru. Nya alai iya ti ngelenyauka pengidup iya, tegal iya nitihka Tuhan Jesus, ingat, iya deka tetemuka idup ti baru, iya nya idup ti meruan belama-lama iya. Menyadi. Orang Kristian nibuh tusah ati lebuh ninga jaku Tuhan tu. Lebuh Tuhan ngasuh kitai beserah ke idup kitai semua iya ba Tuhan. Ti nuan rindu ka ke serega, ka ke idup ke meruan belama-lama iya, nuan berani beserah ka idup nuan. Enggau semua pengidup nuan dibeserah ngagai Tuhan. Enti nuan takut, kakang ati nuan ke nyerah ke semua reti nuan nuan kakang ati ke serega. Nuan enda nyalah-nyalah baka ti ngamuk ke diri empu. Enda nyalah-nyalah baka ti menting ke diri empu. Enda nyalah baka ti berat ke diri empu. Amin. Nya alai bala menyadi ti kenu aku dalam Tuhan Yesus Kristus. Nya muti ke diajar Jesus ngagai orang-orang percaya ngagai bala murid-murid ti nitih ke iya. Iya ngajar sida ngambi ke enda berat ke diri empu, enda angkun ke diri empu, tang nyerahka idup sida ngagai Tuhan. Nya alai ku iya barang sapa ti deka nyerahka nyawa diri ketegal aku ku Jesus deka tetemu ke iya ti baru, iya nya pengidup ti baru. Amen. Diberi Tuhan ngagai kitai. Ngelanyau ke nyawa ketegal nitihka Tuhan. Reti iya enda sayau ke nyawa diri tegal nitihka Tuhan. Ku iya, barang sapa deka nyerahka nyawa diri ketegal aku, deka tetemuka pengidup ti baru. Ba ayat 25b. Pengidup baru udah nganti. Ukai semina nyawa nuan lenyau menyadi ti nuan deka nitihka ajar Tuhan. Reta nuan mega lenyau. Awak nuan mega lenyau. Nemu reti awak ku ajar ku Tuhan pagi tu iya nya. Oh sayau ku sehari tu. Enda ibuh aku nurun sembiang. Enda ibuh aku nurun nginjil. Laban sehari tu aku bisi pengawa bukai. Sayau ga hari tu. Tu hari aku cuti hari minggu tu. Manah ku kin dulu lagi baru sembiang. Reti iya sayau ke hari iya. Nya alai nuan enda sayau ke hari nuan terbasau tegal nuan nitihka Tuhan. Nuan deka tetemu ke hari ti baru diberi Tuhan. Nuan enda sayau ke awak nuan mela Tuhan. Percaya Tuhan deka nyediaka nuan awak kenang kenda ulih diubah-ubah sapa-sapa pun. Amin. Ukai semina pengidup ti baru. Bup Kudus madah, Mensia beridup ukai beridup ari ruti enggau ai aja. Tang mensia deka beridup ari semua leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Menyadi, nya alai jaku Tuhan ti didinga kitai, ti diperatika kitai nya jaku ti meri kitai pengidup. Terang bendar Bup Kudus madah iya nya Jesus empu ba Matthew 4 ayat 4 tu. Mensia ukai idup ulih ruti enggau ai aja. Tang mensia deka beridup ari leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Setiap jaku ke ditulis dalam Bup Kudus nengah Tuhan Jesus Kristus nya jaku ti pansut ari mulut Allah Taala ti diberi Jesus ngagai kitai. Ti meri kitai pengidup ti meruan. Menyadi, ingat, jaku Tuhan munyi ti nganu kitai. Jaku Tuhan munyi ti ngenakut ngemba ke kitai. Tanya tetap jaku Tuhan ti pansut ari mulut Tuhan ngambika kitai enda belampung ati nitihka Tuhan. Menyadi nitihka Tuhan. Kitai belanda terus napat keadaan. Kitai belumba napat keadaan. Nitihka Tuhan ukai bereti kitai nya besemekih enggau pangan diri. Betanding enggau pangan diri enggau orang bukai. Ukai. Iya nya belanda napat keadaan nuan ngereja pengawa Tuhan nitihka peraturan, undang-undang ataupun cara kitai belumba di dalam Tuhan. Bacha kitai ba Galatia bagi ke lima ayat ke 22. Nadai dalam slide kita. Kita tau muka ke diri empu. Belanda nitihka Tuhan ukai besemekih enggau orang bukai. Belanda nitihka Tuhan ukai enggau penyumbung enggau pengering kitai. Tang belanda nitihka Tuhan ngena kuasa Roh Kudus. Iya nya enggau pengeliat ati, enggau penelap ati, enggau pemaruh ati, enggau pengerindu, enggau penemu ti ulih nagang diri. Amen. Nya meh peraturan undang-undang menua serega lebuh kite belanda napat keadaan lebuh kite belumba dalam pengarap nitihka Tuhan. Ukai ka mandang ke diri empu nya chara mensia nitihka penemu mensia enggau penemu dunya. Nya alai kite berati ke dia tadi lebuh Peter ninga jaku Jesus munyi nya. Ba ayat ke 23. Ayat ke 22. Peter lalu mai iya ke tisi lalu belabuh ngerara, ku Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi, Tuhan. Utai nya enda tau sekali-kali nyadi ba nuan. Nitihka penemu Peter ditu, ba penemu Peter ti nyadi mensia sebaka mensia baka nuan enggau aku tu iya berunding. Enda patut utai nya nyadi ba nuan, Tuhan. Iya nya pemati pemerinsa pemedis. Enda ke ba ujung ayat ke tadi, Tuhan Jesus madah ba hari ketiga iya deka angkat idup baru. Peter enda masuk akal nya laban iya berunding ngena penemu mensia. Laban iya sinu ka Tuhan Jesus. Iya narit Jesus ke tisi. Anang bejaku baka nya. Enda patut ti tu nyadi ba nuan. Tang ba ayat ke 23, Jesus merening lalu bejaku ngagai Peter, Rari ari aku, Setan, nuan mempang jalai aku, ku Jesus, laban nuan berundingka utai ti peneka mensia, ukai berundingka utai ti peneka Allah Taala. Amin. Utai ti peneka Allah Taala bereti nya enda takut ke pemerinsa, enda takut ke pemedis, lalu nyerahka semua iya ba jari Allah Taala ti berkuasa. Lalu semua ti ke diserah kita ngagai Allah Taala lenyau mih iya. Tang Allah Taala madah, Bup Kudus madah, iya deka meri kita ti baru. Nya alai iya ti lenyau ka ditemu baru. Amen. Nyadi ke dalam Tuhan Yesus Kristus. Utai paling disayau kitai ba dunya tu reta pengayau kitai. Ba kitai enggau peluh kitai, enggau pemendar, enggau akar kitai ngulih ke tu ngulih ke nya. Tiba-tiba tak diserahka. Beri ngagai orang baka nya aja. Enda agi kitai sayau ke semangat kitai, enda agi sayau ke hidup kitai. Enggau nyawa-nyawa kitai mega lenyau. Ti kitai ngangkun kita sayau ke nya, tang ti kitai nyerahka semua iya enggau nyawa kitai ngagai jari Tuhan, Tuhan madah iya deka meri ngagai kitai. Kitai belajar ari siku orang orang bujang ti kaya. Ba Matthew bagi ke 19 berengkah ayat ke 16 nya. Nah, ti kitai macha keseluruhannya dia. Nama jaku siku orang ti kaya, orang bujang ti kaya ku iya. Ayat 16, nyadi sekali siku orang datai ngagai Jesus lalu nanya, Pengajar nama pengawa ti manah digaga aku? Kena tau enda dikereja aku ngambika aku tau bulih pengidup ti meruan belama iya? Ayat 17, ku Jesus bejaku enggau iya, Nama kebuah nuan nanya ke utai ti manah ngagai aku? Ke semina siku aja ti manah. Enti nuan keran deka tama ngagai pengidup ti meruan belama iya, titihka pesan, ku Jesus. Nya alai ayat 18, orang nya lalu nanya, Pesan ni? Disaut Jesus, Anang munuh orang, anang butang, anang enchuri, anang bersaksi bula. Ayat ke 19. Babasaka apai enggau indai nuan, lalu rinduka pangan diri baka nuan ti rinduka diri empu. Ku orang nya nyaut ayat 20, Semua pesan nya udah dititihka aku magang. Nama utai ti enda tau enda digaga aku? Ah, ayat 21. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Enti nuan deka nyadi pemadu badas, mupuk nuan lalu jual semua reta tekira nuan lalu beri duit nya ngagai orang ti seranta, lalu nuan deka bisi pengaya di serega udah nya datai lalu nitihka aku. Di dalam Mark bisi lain mimit. Ukai semina reta pengaya tang mega pemaik diberi nuan empu du ulih nuan. Idup meruan enggau pemaik diberi. Iya nya ba Mark bagi ke lapan. Bagi ke sepuluh. Kuba kita perhati ke enggau bendar ditu nemu nama utai ti nyadi tu. Iya nya nyerahka seluruh idup kitai nitihka Tuhan. Ingat, semua jaku Tuhan ke diberi ngagai kitai iya nya meri kitai pengidup ti meruan. Taja kitai ngasai tusah ati kitai ninga jaku Tuhan nya. Taja kitai ngasai, oh enda sanggup aku nitihka Tuhan ti aku nyerahka semua reta ti kira aku sebaka orang bujang tu, sebaka orang kaya tu. Orang kaya pun enda sanggup nyerah. Nya lebuh iya ninga nya lalu belabuh tusah ati. Au. Berti iya nemu pengaya iya, reta iya tadi enda ulih meri idup ti meruan enggau pemaik. Nya kebuah iya nama patut digaga aku. Nya alai ku Jesus ti nuan neka nitihka aku, nuan ka bulih idup ti baru. Pulai jual reta ti kira nuan lalu beri utai nya ngagai orang ke seranta. Titihka aku, ku Jesus. Nuan ka bulih pengaya di serega enggau pemaik. Nya alai menyadi. Enti iya berani ngelenyauka reta pengaya iya, tegau orang miskin laban iya nitihka Tuhan Jesus, reta pengaya enda udah ditaga ngagai iya. Iya ka tetemuka reta pengaya ke di serega. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Nama utai ti patut ku Tuhan? Ba Mark bagi 10 21 nya. Mark bagi 10 21 utai ke patut dikereja kitai. Siti utai ti apin dikereja nuan ku Jesus, mupuk nuan lalu jual utai ti kemisi nuan lalu beri ngagai orang ti seranta. Nya baru nuan bisi pengaya di serega, udah nya nitihka aku. Pengaya, pemaik, pengelantang, idup ti meruan udah nganti. Ti nuan nulung orang ke seranta. Mayuh orang nulung ke ke seranta. Ngai enda ditemu orang mayuh. Mayuh orang nulung orang ke seranta. Taya bambi ati oh nadai guna aku nulung iya tu. Menyadi bereti nuan nulung iya tang nuan ngambi iya pulai baru. Nuan enda nyalah sebama jaku Iban buruk siku. Tang enti kitai nulung iya laban kitai menyerahka iya ngagai jari Tuhan, Tuhan deka merika nuan reta pengaya di surga. Amen. Lebuh sekali maya siku indu datai ngelawa Jesus, iya ngambi minyak wangi ti pemadu berega. Iya muka minyak wangi nya lalu dituangka ngagai kaki Jesus lalu ngelap enggau enggau buk iya. Tang siku di entara murid Tuhan Jesus madah, Oh, sayau amat minyak wangi nya, ku iya. Ti nya dijual manah amat nya bisi endar rega nya kena kita nulung orang ke seranta. Jesus malik ngagai iya, lalu ku Jesus, Anang nagang iya. Nya nunjukka dosa iya udah dibayar. Laban orang ke seranta, ku Jesus, seruan bisi enggau kita belama-lama-lama iya. Nah, lebuh iya bejaku ngagai Jesus munyi nya, iya ukai nemu ti ke dikereja Tuhan Jesus nya enggau kereja indu nya. Tu ti dikereja iya ngiga penguntung. Ku iya enti minyak wangi nya dijual, iya ulih kena nulung orang ke seranta. Tang Jesus meda orang ke seranta endang bisi meruan enggau kita. Siku ari bendahari sida Tuhan Jesus iya nya Judas Iskariot. Iya tu lah siku orang ti berani nyua Tuhan Jesus berapa singkap duit pirak. Tega ti ngangkun ke diri empu, tega angkun ke reta pengawa diri empu. Ba pengujung iya, Iya enda tetemu ke utai ke ke kereka iya ke bendar dalam idup iya ti nitihka Tuhan. Iya mati enda nitihka maya iya patut mati. Tang iya mati ngantung diri. Kelalu nyesal ati. Nya chara ti salah. Nya meh penemu mensia. Nya alai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, pengawa ke nulung orang ti seranta tu siti ari pengawa ke dikedeka Allah Taala di dalam Yesus Kristus. Lebuh kitai nulung orang ke seranta, kitai enda berunding ka ngambi pulai tauka nyesal utai ke diberi kitai ngagai iya. Nama kebuah? Ngaika kitai buruk siku ku jaku kitai Iban. Jaku buruk siku tu ngesal kitai tadi. Nadai mereti kitai. Au, tai ti meri nya baka ti ngelenyau ke iya. Tapi Tuhan madah nuan ka tetemu ke nama ti diberi nuan ngagai iya. Artinya nuan melabur ataupun nuan nyimpan reta di serega. Amin menyadi. Nya lebuh kitai ngereja pengawa Tuhan tu, kitai enda tan enggau pengabis ati. Ukai nanding sapa-sapa, ukai nunda sapa-sapa, ukai bulih pengalaman ari sapa-sapa. Tang nya mesti dikereja Roh Kudus ngagai kitai. Au, awakka kitai terus mansang terus ngagai Tuhan laban kitai nemu Tuhan deka meri kitai utai ti baru. Sepengudah utai ke dikereja kitai ba dunya tu, iya ke baru udah nganti kitai. Nyerahka semua ngagai Tuhan ti berkuasa. Nya alai ku iya, barang sapa deka nitihka aku, iya enda tau beratka diri empu tang ngesan regang lalu nitihka aku. Ba Mark bagi lapan ayat 34 tadi. Au. Ngesan regang enda beratka diri empu. Mayuh amat orang beratka diri empu. Ka ngereja tu, ka ngereja nya. Enggai nyadi laban aku agi bisi tu pengawa aku mekang-mekang. Oh takut ke tu aku mekang-mekang. Nadai orang ke ti enda aku ko kitai. Bereti nya kitai tadi angkun ataupun berat ke diri empu kitai. Enda kitai angkun, enda kitai berat ke perintah serega iya nya peneka Allah Taala. Peneka Allah Taala enda sebaka enggau peneka mensia. Peneka mensia jauh lain ari peneka Allah Taala. Amen. Dibanding ke nemba peneka mensia, nuan ka ke utai bisi penguntung belama. Mai berekat, mai berekat, mai berekat, mai berekat sampai ndalah simpan. Amin. Tang peneka Allah Taala. Tuhan meri nuan berekat, awak ke nuan jadi berekat ngagai orang ti miskin. Tuhan meri nuan pengidup, awak ke pengidup nuan diserah ngagai Tuhan kena nyelamat ke nama nuan, kena nyelamat ke idup nuan. Nuan ukai ngelenyau ke baka nya, tang nuan ngelenyau ke iya, Allah Taala deka meri nuan tetemu ke iya baru, idup baru. Sebaka ni ti nyadi ba Tuhan Yesus. Erti nya, enda angkun ke diri empu ke semua pengawa ketegal Tuhan. Kita ngambi banding. Ba pemungkal bagi ke dua, uh, 19, bup pemungkal bagi 19, berengkah dari ke 12 ngagai ke 26. Nadai dalam slide kitai. Tak kita tau muka kediri. Orang ti angkun kediri empu. Ketegal nitih ke Tuhan. Banding kita. Ba bup pemungkal ti kitai macha nya siku orang ti benama Lot. Enggau sida semenyanak-nyanak iya. Dikangau ke Tuhan sama-sama enggau Abraham ari menua Ur. Mansang ngagai menua Kanaan. Ya. Nyadi sida menyanak tu diau ba siti menua ti manah, menua ti kaya, iya nya menua Gomorah enggau Sodom, negeri ti kaya. Sida menyanak diau dia. Sida nyadi orang ti kaya, orang ti bisi semua utai. Sida iya diau dia ngangkun kediri empu, nadai madah enggau orang bukai pasal perintah Tuhan, pasal peneka Tuhan. Lalu Tuhan meda menua dua iti negeri tu penuh laban dosa. Nyentukka Tuhan datai. Ngasuh melikat datai bejaku ngagai Abraham. Madah ngagai Abraham, Abraham datai mai bala melikat ngagai endur nya. Lalu bejaku enggau Lot, mai sida menyanak pansut ari nengeri nya, ngambika sida iya bulih selamat. Laban iya orang ti kaya. Ti kitai macha cherita tu, Lot betawar berapa kali betawar enggau bala melikat ti datai nyelamatka sida iya ari pemati. Pia laban Tuhan sayau ke sida menyanak, Tuhan rindu ke sida menyanak, laban Tuhan ti ngangau ti milih sida ngengkah ba endur nya. Dia sida semina ngiga reta pengaya ke diri empu. Ngalai ke Tuhan lari jampat. Lalu malaikat nya megai jari sida. Sampai Lot madah, Tolong kami. Anang ngasuh kami lari ngagai bukit ti tinggi nyin. Ngaika api nya dulu ari kami, ku iya. Tang udah nya, au ku melikat, asuh kami lari ngagai nengeri ti mit. Ku Lot. Lalu sida lari ngeri tegemit. Udah nya api lalu datai nganguska nengeri ke endur sida menyanak diau. Ninga utai nya baka redup bekeletup munyi utai dia. Enda mukai-mukai bini Lot. Laban iya nemu reta pengayau iya tinggal dia. Enda sempat rebaik lari. Emas iya, intan pirak iya, kambin sapi iya, kuli iya. Lalu iya merening ke belakang. Malaikat udah madah, anang malik ke belakang, terus lari. Iya malik ke belakang. Kemaya nya bini Lot nyadi garam nyentuk ke sehari tu. Nah, tu banding orang ti ngangkun ke diri empu. Au, puji nama Tuhan. Tang Lot enggau anak iya selamat. Nadai ku enggau meh bini iya. Kelalu balat sayau ke reta pengaya iya. Ti semua iya enda sayau ke reta pengaya iya, tentu mega iya deka bulih ke iya ti dah baru ditaga Tuhan ngagai iya. Puji nama Tuhan. Sida Lot sayau ke nyawa diri. Tang nya deka ngalai nyau ke iya. Puji nama Tuhan, Tuhan rindu ke sida iya. Nya alai ba Luke bagi ke semilan ayat ke 25. Kati orang tau bulih penguntung enti iya bempu semua dunya? Tang iya nyawa tang iya empu lenyau ku Tuhan. Aku ngulang baru. Luke bagi ke semilan 25, kati orang tau bulih penguntung enti iya empu semua dunya tang iya empu lenyau. Nya jaku ke dipansut Tuhan Jesus. Taja kitai bempu semua utai ba dunya tang nyawa kitai lenyau. Amen. Kitai ngambi banding baru. Banding baru orang ti ngangkun ke diri empu Ananias seduai Sapira. Ba Kereja Rasul bagi kelima ayat satu ngagai 11 nadai dalam slide kitai. Tang kitai tau macha kediri. Bandingka kitai. Nama utai ti nyadi ba Ananias seduai Sapira? Seduai iya baum melaki bini. Baum deka nyual sebidang tanah. Lalu udah duai nyual sebidang tanah, lalu seduai iya mai laluh iya lalu nyimpan duit nya tadi lalu laluh lalu dibai seduai iya teda dibai seduai ngagai bala rasul. Dibai dua ngagai bala rasul. Nama utai ti nyadi ba Anania seduai Sapira? Dalam Kereja Rasul ayat dua madah, iya nya bebula ke Roh Kudus. Tegal pengamu. Naruh sebagi ari rega tanah seduai iya, nitihka asuh Setan. Mai teda duit nya, lalu ngengkahka ba kaki bala rasul. Teda diengkah. Reti enda sepenuh iya. Tapi ukai ari ati seduai iya, tang ari ati Setan. Ku Bup Kudus madah. Nama ti nyadi seduai iya? Au, kita macha seterusnya. Utai ti nyadi ba seduai iya. Ba ayat ketiga, Peter lalu nanya, Ananias, nama kebuah Setan udah ngasuh nuan bebula ke Roh Kudus, lalu ngasuh nuan naruh sebagi rega utai nya? Ayat empat. Lebuh tanah nya apin dijual, tanah nya enda enggi nuan. Ukai enda lebuh nuan lebuh tanah nya dijual, duit nya endang endang sebarang ku nuan enggau. Ukai enda, ku iya. Nya alai nama kebuah nuan berunding deka ngereja utai ti utai tu dalam ati nuan. Nuan ukai ngemulaka kami, ku, ku Peter, tang ngemulaka Allah Taala. Ayat lima. Lebuh Ananias ninga nya, iya rebah lalu mati. Semua orang ti ninga pekara nya bela takut magang. Lalu bala orang ke bujang ti mungkus bangkai iya mega ngesan iya keluar lalu nguburka iya. Nama ti nyadi ba Ananias? Sebedau nuan nyual ku Bup Kudus, nya enda enggi nuan, duit nya enda enggi nuan. Nama kebuah nuan berunding bansa nya? Nuan ngemendarka Sitan mih ati nuan. Nya alai iya ninga nya, iya lalu rebah lalu mati mengejut, ku jaku orang. Sebendar iya sayau ke duit nya, iya enda sayau ke nyawa iya. Amin. Tiga jam udah baka nya, datai mega bini iya Sapira. Sama. Peter bejaku sama enggau iya, Nama kebuah nuan enggau laki nuan nyimpan duit nya endang agi nuan? Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Pengawa ke nitihka Tuhan tu ukai pengawa ke senang. Nuan deka rugi, nuan deka lenyau semua iya. Ukai semina nyawa nuan lenyau. Awak nuan lenyau. Kelita nuan lenyau. Bisi siku orang ti benung ngajar jaku Tuhan. Enda mukai-mukai kelita iya lenyau. Iya tusah ati laban kelita iya lenyau. Tang aku besampi enggau iya, anang tusah ati menyadi. Tuhan nemu pengerindu nuan ke iya. Puji nama Tuhan, aku ninga diatu kerita ti sama diberi Tuhan ngagai iya. Amin. Bedau agi iya ke baru di serega diberi Tuhan ngagai iya. Tu bisi berapa taun tu dah nyadi. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Arapka kitai enda sumbung lebuh Tuhan ngereja utai tu ba kitai. Tang kitai patut bersyukur laban Tuhan meri pulai baru ngagai kitai. Laban benung iya ngajar jaku Tuhan, dia utai iya lenyau. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, Tuhan rinduka kitai. Tuhan sayauka kitai. Nama kebuah nuan enggau laki nuan bebula ke Roh Kudus, ku Tuhan nganu Sipira. Tanah nya enda enggi nuan, duit enda enggi nuan. Bala rasul tentu nadai minta tu ngagai iya. Tang ari aum seduai melaki bini setuju deka nyual tanah nya meri rega ngagai bala rasul. Tang Seduai nyimpan duit nya tadi lalu laluh teda diberi ngagai bala rasul nama utai ti nyadi. Seduai iya ngemula ke Roh Kudus enggau Allah Taala. Sitan enda gaga seduai sama-sama bela mati mengejut. Nyadi tu kena aku mandingka pengidup kitai menyadi lebuh kitai kelalu balat amu ngangkunka utai ba dunya tu ari kitai ti ngangkunka pengawa ke udah diberi Tuhan ngagai kitai, awak ke diberi Tuhan ngagai kitai, utai ke patut dikereja kitai ti nitihka Tuhan. Amin menyadi. Ingat, kitai nitihka Tuhan, kitai enda ngira upah seberapa. Kitai ngereja pengawa Tuhan, kitai kitai ngawakka berekat ku betambah-tambah aku ka ngereja pengawa Tuhan. Tu salah, tu nitihka penemu mensia. Engka mayuh agi aku khotbah, mayuh agi ku bersaksi, mayuh agi upah Tuhan ngagai aku. Anang berunding ke nya menyadi, upah nya ukai ungkup nuan tang iya ti meri ngagai nuan. Ukai nitihka pengasai ati runding kitai. Amin. Kitai ngereja pengawa Tuhan biar semua nya baka ti ngelenyau, baka ti ngelesapka iya tang nuan nemu nuan ngereja nya ke Tuhan. Nya alai ke ba satu Korin bagi ke 15 ayat lapan ayat 58 nadai dalam slide kitai nya ayat apalan kitai. Nama ko Paul? Bala menyadi ti kerindu aku, ku iya. Bediri teguh anang berikinsit. Laban kita nemu kita gawa ke Tuhan. Tiap pengawa dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Amin. Amin. Nadai pulai ke pengerugi. Tang anang nuan nyimpan runding ati nuan sebagai mensia. Oh, ti aku gawa nadai rugi aku. Ti aku meri hari ku sehari, tiga hari beri mayuh agi ngagai aku. Ukai baka nya iya. Iya ke ku Tuhan iya nya idup meruan di serega. Reta pengaya di serega. Din pengurugi nuan, din iya nuan ka nemu iya. Ukai watu ba dunya. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Nya alai nuan ti nitihka Tuhan, nuan disempama ke baka ti ngesan regang nuan nitihka Tuhan Jesus. Bereti nya nuan sanggup meri awak nuan, sanggup meri peluang nuan, sanggup nuan meri reta kira nuan, sanggup meri idup nuan ngagai Tuhan Kena nuan ngereja pengawa Tuhan sampai nuan datai ba adan. Amen. Nya alai belawa napat ke adan tu. Ingat nama peraturan ti dikena kitai bacha Galantia bagi lima ayat ke 22 enggau 23. Ngayan Tuhan Yesus Kristus. Nya alai kita ngambi banding baru ba Rom bagi ke 8 ayat 6. Nadai dalam slide kitai. Nitih kiring Roh Kudus. Runding ti ditumpu ke peneka mensia nuju pemati, ku Paul. Tang runding ti ditumpu ngagai peneka Roh Kudus nuju kini ku iya? Nuju pengidup ti meruan enggau pemaik. Rom bagi ke enam bagi ke lapan sorry bagi ke lapan ayat enam iya nya berunding ke peneka mensia ingat nuju pemati. Iya nya ngamuk ke empu. Tang berunding ditumpuka ngagai pengawa Roh Kudus peneka Roh Kudus nuju ngagai pengidup ti meruan. Reti nya Biar ke Roh Kudus ngiring runding ngiring ati kitai ngambika nama utai kereja kitai ukai nitihka penemu mensia tang nitihka Roh Kudus. Amin. Roh Kudus ngiring kitai. Kitai ka tetemuka mayuh macham penusah penanggul ditapi kitai tang ingat pengidup enggau pemaik udah nganti kitai. Amin. Nya alai awakka kitai menyadi anang sekali-kali nikal terus nitihka Tuhan. Tuhan ngajar kitai jaku Iya. Laban Iya rindu Iya sayauka kitai. Iya enggai ngelakka kitai terus tinggal di tengah jalai. Amin. Nyangka lebuh orang ninga jaku Tuhan tu iya bilang, uh, nadai meh aku tu. Enda aku ulih nyerahka semua ngagai Tuhan. Udah bendar ku ngulih aku tu ngelama tu bertaun-taun. Tang nya meh jaku Tuhan. Nya meh pesan Tuhan. Allah Taala kitai dibai diberi iya ngagai kitai nengah Jesus Kristus. Jaku ti ah, Tuhan Yesus nya jaku ti idup. Nya alai ku iya tadi ba Matthew bagi 4 ayat 4 mensia idup ukai oleh roti enggau ai aja tang deka beridup ari leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Nya alai jaku Tuhan ti didinga kitai tu menyadi iya nya ti meri pengidup ti meruan belama. Nya alai ingat bala dalam Tuhan Yesus Kristus lebuh kitai nitihka Tuhan semua utai lenyau magang. Tang nuan deka tetemu ke iya baru. Amin. Mayuh orang takut ngaku nama Jesus di temu orang mayuh. Ngai ke nyawa iya lenyau. Ngai ke malu dikelese ke orang. Tang ku Jesus aku mega malu ke ba mua Apai ku di surga. Jangan ngai ke aku ba mua orang mayuh ku Jesus. Aku mega ngenggaika ba mua Apai di serega. Tang iya ngaku aku ba mua orang mayuh, aku mega ngaku iya ba mua Apai ke di serega. Nya alai, pengawa nitihka Jesus enda chukup nuan ngarapka Tuhan Jesus aja. Tang nuan deka nitihka pesan iya, ka nitihka jaku iya. Ingat, pengidup ti baru enggau berekat ti baru udah disediaka Tuhan ngagai orang perechaya. Nya alai, iya ti lenyau deka ditemu ulih pengarap kitai ke Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nya alai jaku Tuhan kena ku meransang kitai pagi tu. Ngambika kitai terus mansang di dalam Tuhan. Penguji ke diasaika kitai nya ukai ba kitai aja ba semua orang. Utai ti ngenakut ti ngemba kitai nya ukai ba kitai sepintu bilik aja tang ba semua orang. Tang kitai enggau pengarap enggau penaluk kitai ke Tuhan tu meh utai ke dibai kitai pulai ke serega ukai penakut, ukai penangi, ukai penusah nya tadi. Iya nya ati ti liat, ati ti baruh, ati ti ngasi sampai ke penudi iya nya meh ke dibai nuan ke serega. Reta pengaya nama ke bisi kitai nyentuk ke pangkat kitai nadai utai nya dibai kitai. Tubuh kitai pun tinggal di dunya tu semina iya nya ati ti nangi, ati ti ngasi ke Tuhan, ati ti taluk ke Tuhan, ati ke nitihka pesan Tuhan nya ka ditemu nuan. Nah enggau idup ti meruan belama iya enggau pemaik ku Tuhan. Nya alai jaku Tuhan kena ku meransang kitai pagi tu bala menyadi sebedau aku ngambi jaku Tuhan aku deka mai kitai besampi dini endur kita diatu menyadi kitai terubah meri terima kasih ngagai jaku Tuhan tu. Kedua, kitai besampi awakka Tuhan ngelindung nyaga kitai ari kuasa-kuasa pemati ti mai kitai ngejang ari Tuhan. Kitai besampi awakka orang sakit digeraika. Awakka orang ke tusah diperindang. Orang kakang ati diberi ati ti berani nitihka Tuhan. Orang ke suntuk sendat awak Tuhan meri semua utai ti ungkup sida iya. Amen. Aram kitai mejam mata kitai. Kitai deka besampi. Meri terima kasih enggau Tuhan enggau semua iya. Aram kitai mejam mata kitai besampi. Aku mai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ke di surga. Kami baru udah bekenang ke jaku nuan. Kami ngaku ya Tuhan. Enggau penemu penau ti bisi ba ulun nuan enda chukup kena nerangka jaku nuan tu. Tang, ulun nuan perechaya ke Roh Kudus nuan deka bejaku ba setiap ati kami ti ninga. Kami ti arap ti kami deka nitihka jalai nuan. Awakka nuan Roh Kudus nerangka lebih dalam agi ngagai setiap iku kami. Ngambika jaku nuan tu enda labuh baka nya aja, tang labuh ba ati ti ami, ati ti lapar, ati ti aus, ati ti nganti pesan nuan belama-lama iya. Berekat ke bala menyadi aku udah ninga jaku nuan pagi tu. Tuhan. Iya ti sakit nuan ngerai ke iya. Iya ti lemi nuan ngering ke iya. Iya ke suntuk sendat nuan meri ngagai iya Tuhan. Ati ti irau, ati ti takut ke penguji penanggul nya, beri ati ti berani ngagai sida Tuhan. Enggau pengarap ke tegap, teguh likun di mua nuan. Oh Tuhan, tolong sida iya. Dirindu sida iya pagi tu Tuhan. Baik dia sida di rumah panjai, baik di langkau umai, di kebun, baik di dalam gereja, baik di dalam bilik, dini-dini endur sida ke sama enggau kami secara live pagi tu Tuhan. Ti ninga ke jaku nuan pagi tu. Tuhan lawa sida. Tuhan berekat sida. Tuhan intu ibun rengkun sida nyentuk ke nuan datai. Awakka jaku nuan ti diberi ngagai sida pagi tu ngasuh iya nyendiaka diri empu sementara nganti iya ti baru deka diberi ngagai nuan, ngagai sida iya Tuhan. Oh, tera kami nemu Tuhan. Allah Taala udah ngangkatka nuan ari mati ba hari ti ketiga. Tentu mega orang-orang ti percaya. Orang ti ngasi, orang ti taluk, orang ti nitihka nuan. Enggau pengabis ati sida, nyerahka seluruh idup sida, nuan tentu enda ngelakka sida Tuhan lenyau sama-sama enggau dunya tu. Tang nuan tentu deka ngangkatka sida, deka meri sida pengidup ti baru, pengaya ti baru, pemaik ke baru udah ditaga ngagai sida semua. Apai, terima kasih. Terpuji nama nuan Tuhan. Kami besampi ke bala menyadi kami ti gawa di hospital. Bala menyadi kami ti barisan depan. Tolong sida Tuhan, lindung jaga sida ari ro ro virus, coronavirus, ha? COVID-19 dalam nama Yesus. Nuan ngelalai ke sida enggau semua orang ti percaya. Orang ke nitih ke nuan lalai ke sida Tuhan. Iya ke sakit gerai suman dalam nama nuan. Tolong Tuhan. Kami mega besampi ke semua raban gereja nuan. Kami besampi ke orang ti arap. Kami besampi ke orang Kristian. Kami besampi ke perintah menua kami mega Tuhan enggau semua raban suku bansa ba menua kami Malaysia khususnya Tuhan. Awak ke pemaik ngi nuan, pengelantang ngi nuan, pengasih ngi nuan ngemenuh ke menua kami Malaysia. Awak ke semua mensia idup dalam pemaik enggau pengelantang. Bagi pemerintah kami Tuhan, berekat ke sida enggau penemu ke dalam. Berekat sida enggau penemu ti manah. Berekat sida enggau pengelurus Tuhan. Awakka pemerintah kami ngemesai ngemuliaka nama Nuan. Sapa pemerintah kami? Perengkah ari sida ke nyadi Majlis Raja-Raja nyentuk ngagai mensia mayuh Tuhan. Semua ka diberekat, ka dilindung oleh jaga oleh kuasa nama Nuan. Apai terima kasih. Kami ka ka menua kami penuh laban pemaik enggau pengelantang. Berekat ngi Nuan ke diberi Nuan ngagai dunya kami, ngagai mensia mayuh Tuhan kena ngemesai ngemuliaka daban Nuan siku aja. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih ke jaku Nuan ti dinga kami pagi tu. Tolong kami taja kami udah ngetu bejaku, Roh Kudus tetap meh bejaku dalam ati kami ngambika semua kami diberkat lalu nyadi berkat. Kami ka nerima berkat, berkat ti baru mega udah nganti kami semua di dalam Nuan. Apai terima kasih. Oleh Jesus Tuhan kami besampi minta semua tu. Amin. Amin. Haleluya. Selamat pagi. Shalom. Tuhan berkat kita semua. Temu baru minggu baru. Haleluya. Deka darah anak domba Kitai diberi iya kuasa Ngalah ke bala sitan Nganchurka kuasa iya Ngena darah anak domba Tuhan udah datai Mai. Kuasa Nunduk perintah Tuhan kitai Meri kuasa ya ngagai kitai Laban ya udah ngalah Ke semua munsuh kitai Teka darah anak domba Kitai diberi ya kuasa Ngalah ke bala sitan Ngancuka kuasa ya Kena darah anak domba Ngena darah anak domba Kitai diberi ya kuasa.